zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no Kaus Loos nkawd, Kaus Loos thiab Julia nkawd ua ib qho kev zoo siab uas rau nkawd niam. Ces peb sawv daws sib coj mus nram Kaus Loos thiab Julia nkawd tsev na. Peb yuav mus koom nkawd rooj kev zoo siab rau Kaus Loos thiab Julia nkawd niam. Ces yog li ntawd txoj kev los nkos nkos thiab na, los nag xuj xuam thiab peb maj mam sib coj mus. Los los nag thiab kev nkos thiab, muaj siab tuaj mus koom nkawd tiag tiag thiab. Kuv nyaib mus nyob rau puag tim Nas Thum na, puag tim Nas Thum lawm. Ces lub ntuj los nag xuj xuam xuj xuam thiab kev nplua tas zog thiab. Ces tuaj mus koom nkawd ib pliag mam rov qab los mus ces chaw hauj lwm na. Nplua kawg kiag na, maj mam xwb. Ces los nag tsis los kom loj kiag ho, tab tom los kom kev nplua kev ci ci li no xwb ces tsis zoo kev tsheb ceev kiag thiab, caij tsheb cav xwb mas ua siab tas tas li txoj kev no. Caij tsheb loj no ib nyuag qhev zog thiab, ua liam mas tsis tau muaj tsheb loj ces lam mus tsheb cav li no. Kev nplua thiab mas sib coj mus, coj mus saib seb lawv twb npaj tag kis no los lawm, twb tias 8 moos xwb ces lawv yeej npaj lawm. No qhov nyuag hauj lwm me me thiab ces ua me ntsis hauj lwm me me lawm ces twb lig lig lawm, tam sim no twb yog 12 moos thiab txog 1 moos na. Xyov lawv ua li cas li, tsis paub li lawm. Txog na tsoom phooj ywg sawv daws na, tsis tau muaj dab tsi li, tseem tab tom npaj txhoov cov nqaij nyuj xwb, thiab ua ib qho laj me ntsis rau sab nram qab tsev no. Ces kuv coj peb sawv daws mus saib na. Koj mus mus koj xaum tag li, laus tag li os. Rau siab khwv dhau ne. Neb ua tsi? Ntoo los? Tuav noj si los? Tab tom tsuav qaub na, qaub yuav tuav qhov qaub rau cov neeg tuaj nyob no noj si txom ncauj. Muaj txiv lws. Suav thiab cov txiv lws noj nyoos, coj tuav qaub. Sab nram no ntshoo nrooj xwb, saib saib yog lawv ua tsi na. Yog, mus mus los ces vov lawm tsoom taub hau thiab. Yog vov ces lawv tsoom taub hau thiab. Koj ho pais qhov twg lawm, tsam no koj ho mam los txog. No yog tsis laus no twb nyob ze ze tid xwb, tsis nrog kuv tuaj tid tuaj xwb ho tseem kom koj tuaj tos thiab no yog. Koj tuaj koj tsis qhia kuv cas? Koj tuaj koj tsis qhia kuv mas yog koj tuaj deb tag mus tuaj. Tuaj tsis qhia luaj. Kwv tij na, tsis nyob tom liaj tom teb, nyob tom vaj tom tsev na, nqaij nyuj no. Lawv mas lawv tias lawv nyob tom liaj tom teb, noj tom liaj tom teb xwb no. Tsis hnub no ces hauv zej hauv zos hauv tsev. Txuj lom los? Ua txuj lom ua li cas? Ua cov khoom theb koj kiag ntag los? Muab ib qho dej tso, muab ib qho dej, dej tshiab tso los ua. Piav kiag xwb tsis tas xam li, piav kiag xwb. Muab ib qho dej tso, tso kua, cov dej Muab dej los, cov no ne, muab cov no hlob rau no, muab hlob ntxiv no ces peb mam li no laib os. Cov no thiaj nyuam, cov no thiaj. Tiag tiag mas kuv tseem, peb tseem kom thaum koj muab lub plab lauj phais kiag koj tso kua cov hauv mas tshaj plaws na. Muab hlob rau hauv no. Hlob ntxiv no mas muab coj mus tso zoo, muab qhov me me npluab koj xwb, tsis muab qhov loj na. Koj puas haus ib pas? Koj txiv, koj twb hais meej khav os. Tias tuaj tsis haus npias los yog? Tuaj tag no lawv ua nqaij ces muab phu zog lawm. Na, cov no lawv noj qab nyoos xwb, cov no yus noj qab nyoos na. Cov no ces, cov no ntshai. Koj twb yog tus paub dua, yog tuag koj yeej tuag ntej na yog. Ua koj txiv, koj noj tsis khwv as. Tuag tuag. Kuv txob ntsws. Tov tom li tsis qhia muab kua khuav pov tseg tas, muab kua nyuj pov tseg tas, kua nyuj noj. Kua ces kib kiag xwb mas. Kwv Tsa muab kuv ua ob peb tiag kuv twb muab plhu yog. Muab kuv ua ib tsis tshiv ncaj yuav. Nej tuaj lawm qab nej mam los tsev na, kuv ua ntej kuv yuav mus na. Ua cas ciam luag xwb. Tab sis koj ntub dej mas cov nqaij mas ntub dej hais thiaj mus zoo os, tab sis niag nyuam ntub dej ces nws thiaj ua luam leej tsawv na. Ua dab tsi no? Laj, laj tso, laj tso ces ua ntsis xwb thiab. No twb no loj xov na. Twb yuav coj mus muab nws plab ib lwm mas coj los do. Ua cas leej twg muab nqaij no tsuj tas li? Seb twg puas tau los sawv ntawm koj ib tug xwb. Tsis tau, tsis tau. Koj tag los ib lwm na, koj mus los ib lwm. Seb kuv muaj neev kho kuv taw liab thiab kuv na. Tsis muaj neev kho li. Nej mas tua nyuj lawm tsev no yog tuaj tom hab tuaj na. Leej twg yog tus nqis tes no? Cov los twb muab kua quav pov tseg tag tsis muaj li. Nyuj qhov tso ib tawb tau peb mus ntaus los no no tsuas. Tais wb tuaj txog nrad muaj peb tawb nrad mas. Ua dab tsi ne, koj pov yaj pem, koj pov mas. Nyob puag pem ua, pem mus khom na. Yog twb tau ntua cov tawb uas tso cia cov pov lug ntawd coj los ua tsob, ua laj kooj ntag ne. Koj ces yog tau tseem tshuav, peb noj no mas tsis tau tseem na. Ib cawv lub, thaj me ntsis ntxiv muab rau. Koj pheej cawv tuaj sab nkaus thiab. Txiv neej yawg hais lus khov kho. Saib uas hlob Muaj yuav noj nqaij nyoos. Peb cov no hais lus khov kho, koj tseem dag koj tus koj nplooj. Tsis tib kho na. Yog tseem ua kua txob no tso mam noj. Noj qhov khoom theb xwb yom, qhov khoom pom tsis noj na. Nws tej npias no yog khoom pom tsis haus os. Rab riam koj yog kuv nqa puag Looj Hej tuaj tsis tau hov li os. Tsis muaj ib lub zej ho nram no li. Koj cem ncaj neeg mas, koj cem ncaj neeg mas, ncaj neeg nyob no mas. Muaj li tsis hov. Poj niam tsis pub yuav hauv lwm lub zej ho li yog. Ub, daim nqaij muab mus ntxuav mas. Tsuas muab tsuj na. Koj tsis tau hais khob loj khob me na, koj mas nplua. Luag muaj lub me mas nws hais tias saib tsis taus thiab, muaj lub loj tseem hais tias kom nrhiav lub me tiag. Los na kwv tij neej tsa na, los peb tham pem tej nyuag uas no na, muaj tsis los mam sib ntsib tag kis. Mus noj qhov qab ces yuav mus tsev ntej, cov neeg tuaj lawv qab mam qab. Cuag yog tsis sib paub li, tuaj dab neeg dab dab rov mus tsev li lawm. Tab tom tov cov ciaj, ciaj kua quav, kua txob. Nws twb ua li no noj thiab ne. Tsis noj lawm. Tam no ces Kuv yuav koj haus koj yuav dej peb haus no. Zoo siab rau tus tsua. Tuaj ntxov tuaj hauj lwm twb tag lawm. Zoo siab na. Nej ntsia cov tiam no thiab os. Kuv muaj hmoov nplej os. Dab tsi cov ib kab ntev luaj li. Ne, laiv koj no no. Nqa mus twb tag. Nej, thaum nej cov npias kuv los kuaj lub kaus poom na. Kuv khaws kaus poom coj mus cia tau muag na. Lub kaus poom ntawd ne. Tsis muaj. Ua tas pab tas do cov ua na. Do cov ua tas. Muaj kawg na. Tos me lawv do lawv los tso. Tais pab tas do kiag ntxiv xwb no, do kiag ib nrab kiag no. Tus huam nab es phauj khuam loj tshaj plaws no yog muaj koob na. Kuv tias tos tsov, tsov cia li noj nyoos los qab tiag. Ob hnub mas kuv mus ua tsov li. Rau qhov noj cov nqaij no qab dhau lawm. Kawg li, koj hais, kawg tsov xam maj ua ib siab qi muag nti noj yeej tsis qhia leej twg li na. Ho tsov qi muag noj mas ntshav ntau no tsov ntsis tau ntshav. Yog tsov noj nqaij tsov tsis tau muag tiag los, qi muag tiag lauj. Nws mloog tias qab li cas na. Nws yeej tsis kam qhia tsis kam tham rau leej twg paub tias qab li na. Tsis mloog ne yam tias qab. Vij vam no rau zoo. Qhov tsis so, tsis pom kev. Qhov tsis muaj, tsis pom kev. Tab tom quaj yeej quaj thiab. Qw thiab. Thaij kuv no kawg. Cov nyuj no kuv ntsia daim tawv no los lub hlawv es cov nqaij twb yuav siav lawm. No yog laj dib na, yog tau txaus, tau txaus ntxiv. Tus ua yog ib mus koob na, xim mws xub nyoj. Lawv tias pas las mas cas laj dib na. Tias laj dib mas hais kua txob kom tau zog. Txhob tsawg. Koj noj laj myoos mus cab tau noj lawm koj tsuas haus cawv mus cab thiaj tau cawv ntxuag xwb na. Koj tias tuaj zov ntshe Kaus Loos tsis hu ntxiv lawm. Nws zov ntshe yog tua nyuj tsis hu lawm. Qhua haus cawv mus kom cab tuaj los cab ua cas tsis muab cawv ntxuag thiab. Npias xwb. No lawm. Muab tej nyuag nroj xyoob nroj tsuag no noj kom tag tej nyuag xyoob nyuag ntoo no, noj kom nws hlais tau kiag.